Co entscheiver il Minisguard? Ah, precisa, benvegni tal Minisguard. Quel cheu e quel cheu han quasi ina risposta sin mintga damonda. Mo ei dat era caussas ch'ins sto risguardar sch'ins drova quels. Tgei muossas al Mirco a vus? Essas schon stai cheu? Io quento quint els bials loghens a Cuera al Bärloch. Also bein mo de co quei num ascheia. Lemera, ch'jeu anflau cun agid de intelligenza artificiala. Woher stammt der Name Bärenloch in Chur, Graubünden? Das Bärenloch in Chur, Graubünden, ist ein besonders historischer Ort in der Altstadt der Bündner Kantonshauptstadt, gelegen zwischen Arkers und Martinsplatz. Die genaue Herkunft des Namens Bärenloch ist unklar, wird aber möglicherweise mit den niedrigen Durchgängen zwischen den Ah, Höfen in Verbindung gebracht, die in älteren Dokumenten als Curschellas bezeichnet. Curgellas. Ina damonda ad vegn giu avon a mi in artechel sco sche vess cheu in guid che declara mi il viadi a Tracuera. No che l'intelligenza artificiala va per quellas informaziuns sau denton buc. Miu telefonin sai è mussar mi la via efficienta. Hey Siri, zeig mir den schnellsten Weg zur Arbeit. Also ella sa noch che lavur. Ich suche die Route zum Zielort Arbeit. 150 Metern rechts abbiegen auf Reisgasse. Metta avon, ti has in roboter, in computer che sa emprender novas caussas, quasi schon sco ti. Per exempel d'enconuscher maletgs ni leger text ad aschia haver rispostas sin da tuttas damondas. Intelligenzas artificialas emprenden cun agid da datas a mosters che sezuppan en quellas. Intelligenza artificiala ei l'abilitad speciala da computers e roboters che san aschia far caussas che carstgauns fan ad emprender vinavon cun trenar. Quels programs specials vegnan oz buca duvrai en telefonins. E per manar traffic pli spert, per l'agricultura, mo è gia tier entginas operaziuns. L'intelligenza artificiala gida nus, mo ella se sviluppescha aschi spert ch'ei drova reglas cun fins. Sco per exempel, sch'ella periclitescha ils dretgs umans, las datas persunalas. Che no chi va ussa tra quella questa ei senza quella applicaziun. Che quella denton mussar vus ei quella camera silla. Da quellas cameras d'observaziun anflins dapertut, buc mo cheu sin staziuns, sin plazs publics, en parcs. A quellas san cun agid da intelligenza artificiala far medem sco miu telefonin. Miu telefonin, sche mon vi, come ei fatg, enconuschel ella ed io sai arver. Quellas cameras lau san cun agid da intelligenza artificiala enconuscher persunas. A quei dapertut ed jeu fai maletg. E quei vegn reglau. E la lescha per l'intelligenza artificiala dalla EU stat scret ch'igl ei buc lubiu d'observar persunas pass per pass. Pertgei cun agid da AI ei quei pusseivel. L'intelligenza artificiala sa enconuscher fatschas cun agid da cameras, a cumbinar quei cun autras informaziuns per schai saver exact nua ch'ina persuna ei al mument e tge ch'ella fa. Lubiu ei quei mo sche quella persuna vegn encurida, per exempel en ina situaziun da terrur. E scumandau ei da valetar persunas. Vul dir observar co ellas sedeportan e dar ascheia puncts. Puncts che san far pli sempel ni pli grev la veta. In sistem che vegn propi druvaus en certs loghens en China. La lescha schurmegia peia als dretgs humans. Schurmegia che stadis san buc controllar exact tgi che ei noua e tge che quella persuna fa. In schurmetg dallas informaziuns persunalas. Ziel erreicht. Huh, questo è knapp. Vess jeu bugiu l'intelligenza artificiala, vess naturalmein è anflau la via efficienta tra RTR, che no nus il Minisguard, nus vegin radio, nus vegin televisiun, nus vegin cuntegn online e social media, tut cuntegn fatg da cristians. Cuntegn generativ, cuntegn fatg cun intelligenza artificiala, quei datti è. No? Meins mira? Mo tgei ei cuntegn generativ? Tgei munta quei? En sesez ei fetg sempel, quei ei cuntegn ch'ins sa generar, ch'ins sa crear cun agid da intelligenza artificiala. Quei vul dir audio, video, text ni maletgs. Forsa enconuschis in tool fetg renomau per generar text. ChatGPT, Quel sa sin tut ina risposta, schi constata ni buc, jetzt un'autra domanda. Cun ChatGPT sas da niev e crear maletgs a tge che nus veglien oza ei crear in maletg della historia di Ursin. Tge che sta emprem, tschintschar cun quel am raschan conoscer la historia di Ursin. Ed oza midan se giunte quei. Nus in Ursin cun ina stgela buschi gronda amiez el bei el fa in selfie. Ina fotografia, in maletg che sa esser da mei, che sa haver cumprau zanau, che sa haver cargau giu zanau ni fatg cun intelligenza artificiala. Quei duess vegnir reglau ad tut autras causas. Nies Ursin cun il telefonin enta maun, in sempel exempel per cuntegn generativ fatg cun intelligenza artificiala. Avon intgins meins han quels maletgs fatgs furora. Il papa Francestg en ina grossa jacca ni ei anteriur president dels Stadis Uni Donald Trump arrestaus da polizists. Maletgs fatg clar cun intelligenza artificiala. Auter quels maletgs d'uiara, naschi od in computer che duein raquintar fake news, novitats ch'en buc veras. La lescha per l'intelligenza artificiala pretenda che tut il cuntegn generativ sto vegnir marcaus aschia ch'ins vesa immediat che quei ei buc ver. Ton pli vali adina da ponderar e controllar, constat quei ch'jeu audel, legel ni vesel, ni ei quei mo ina manzegna fatga cun agid d'intelligenza artificiala. Emprender ei repeter, repeter e repeter. Quei enconuschas ti forsa è dalla scola. E quei vala buc mo per nus carstgauns, mobein era per la intelligenza artificiala. E lezza sto emprender e repeter per sesviluppar vinavon. Machine learning ni era deep learning ei nuot auter che gl'emprender per maschinas. Metodas d'emprender che s'audan tier la categoria dall'intelligenza artificiala. Lein far in exempel cun Albert che va a scola ed il roboter Röbi che vegn programmaus. Sco quei che programmar ei il lungatg dil mund digital ei er leger e scriver la basa da nies lungatg. Per che Albert sa leger e scriver sto siu tschurvi egl emprem vegnir programmaus. El emprenda tener endretg il respli, co far péz e co el ha da scriver ils bustabs al carnet. Er Röbi vegn programmaus da far quellas semplas funcziuns. Albert empren buc mo da scriver, mobein er da leger. El sa peia co in B vezza o e co quel ha da tunar. Cun repeter, repeter ed aunc inaga repeter empren el da leger bustabs, plaids ed entiras construcziuns. El empren buc mo co il B vezza o, mobein era co ses conscolars e conscolaras vezzan o. El enconuscha peia la Gerina, il Roland e la Corina. Aschia ei tiel Röbi. Cun mussar all'intelligenza artificiala mellis gadas fotografias da persunas enconuscha er el las fatschas da scolars e las scolaras. All'entschatta curregia il scolast els sbagls d'Albert. Cul temps enconuscha Albert sez ses sbagls e sa curreger quels tut persuls. In avantatg che è Röbi ha. Grazie als algoritmus sa er el curreger ils agens sbagls ed emprender or da quels. Machine learning ei peia emprender cun repeter mellis gadas il medem ed adina puspei curreger ils sbagls, entochen che il resultat ei perfetgs. Pli ditg che Albert va a scola e pli grevs ch'ils texts vegnan. El sto buc mo pli saver leger e scriver, mobein el sto era saver resumar texts, translatar dil romontsch al tudestg ni scriver in text per exempel en fuorma d'ina brev d'amur. Era l'instrucziun da dessegn vegn pli e pli pretensiusa ed ils maletgs ch'el ha da malear ein fetg detagliai. Exact quei sa era Röbi far cun agid dil deep learning, ina part dall'intelligenza artificiala che s'empatscha da fetg complicadas incumbensas. La structura da quei sistem ei semegliont en nies tschurvi, peia ina reit neuronala digitala. Grazia al deep learning sa per exempel in program sco ChatGPT generar novs texts, maletgs e schizun videos ord milliuns de datas. Mo auter che Albert ei il roboter Röbi buc intelligents. L'intelligenza artificiala sainz buc cumprear culla intelligenza da scolars e scolaras. La maschina fa sias decisiuns sin basa dalla probabilitad. Paia ella decida tgei plaids che vegnan al pli probabel in suenter l'auter. L'intelligenza artificiala sebasa mo sin algoritmus e datas. Albert perencunter sa crear texts e maletgs grazia a sia fantasia, sia experientscha da veta e grazia er a sias emoziuns. Ah, precisa. Co vai oz vinavon? Mara sche ChatGPT sa gidar. Engraziel fetg per mirar e toc la proxima ga. Super, quei funcziuna gie. Sche lu, toc la proxima ga. Tschüss!